La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, kaypim yachananchik alabayta yupaychayta Tayta Diosta wawqi pani. Porque wak hanaq pachapiqa kanqa todo adoración, yupaychay, alabaylla wawqi paniykuna. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Valentín pasaykamunqa. Gloria a Jesucristo, kuyasqay wawqi pani, Dios Taytapa sutinpi, kay tutapi rimakuykuykichik sumaq tuta kachun nispa. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynallata rimakuykuni wawqi pani, Pastoranchik Estir Castillo. Gloria a Dios, aleluya. Nuqanchikpaq mamanchik espiritualmente. Gloria a Dios. Aleluya, alabay wawqi pani. Gloria a Jesucristo. Y chaynallataq rimakuykuna red social qawakamuqkunata. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik kaypi kachkan wawqi pani. Alabay wawqi pani. Gloria a Dios, kay Tayta Dios wasinpiqa alabananchik, yupaychananchik wawqi pani. Alabado Cristo, gloria a Dios. Quizás llakis chayaramunki, quizás preocupacionwan, pero Dios Taytata alabachkaspaykim chaypi. Gloria a Dios, sintinki Tayta Dios presencianta wawqi pani. Aleluya, kutikunkiqa kusisqa, alegre. Gloria a Dios, alabado Cristo. Muchasmi chayamunchik wawqi pani chayna. Hasta nuqa vidaypi wawqi pani chayna chayamuni. Pisipasqa hina, llakisqa. Pero kaypiqa Tayta Diosmanta kusikuni kusisqa wawqi pani. Aleluya, gloria a Dios. Ima sumaq wawqi pani puntaykipi nuqapas huk privilegio sayaykuni, gloria a Dios. Aleluya. Pero Dios Taytapa munasqan wawqi pani. Alabado Cristo. Chay kusikuywan wawqi pani invitaykamusaykichik. Hina yachasqanchik himnokunata, gloria a Dios. Kay himnota wawqi pani yuyaymanaspayki takinki, sintinkim Tayta Dios presencianta wawqi pani. Si cualquiera takita hina takikuspaykiqa manam sintinkichu wawqi pani. Nuqa chayna karani wawqi pani, primera vez chayaykamuspay. Huk manta hamuspay wawqi pani imata kay takikuchkanku niq kani, gloria a Dios. Tiyaykuspalla. Sayanpataq takiq hukpiqa nispay luqriaqa. Aleluya. Pero kananqa wawqi pani entenderuni wawqi pani, gloria a Dios. Wawqi pani mitamusaykichik no 99. Maskaykuy wawqi pani, gloria a Dios, aleluya. Alabado Cristo, yupaychay wawqi pani. Gloria a Dios, aleluya. Quizá primera vez chayaykamunki, compartiyki wawqi pani himnoykita, gloria a Dios. Aleluya. Gracias Dios taytay. Takisunchik wawqi pani. Tarirunchik wawqi pani. Gloria a Dios. Noqaykuman hamuy chuya espirituy. Sunquykuman yaykuy kawsaq espíritu. Sinchi yanapuyo pakaykuruwanku. Millay chanillanto muyuririwanku. Nanyaykuta kanchay qhawarinaykupaq. Chakiykuta pusay ama mitkanaypaq. Tukuy hucha kaqta riqsikachiwayku. Mana rikuriqta qhawarichiwayku. Chiriq sunquykuta hanay ruparichiy. Unquq almaykuta qamtaq sanoyachiy. Qamllam kallpa kanki mana kallpayuqta. Pusakumi kanki ñanniykipi riqta. Kawsaykuqmi kanki kawsarichiwayku. Wiñachiqmi kanki wiñarichiwayku. Salva Diosnillayku servillasqaykupi. Wañullaptiykuqa pusakapuwayku. Kawsaykuqmi kanki kawsarichiwayku. Wiñachiqmi kanki wiñarichiwayku. Salva Diosnillayku servillasqaykupi. Wañullaptiykuqa pusakupuwayku. Aleluya, gloria a Dios. Dios taytapa kaspanchik wawqi pani kawsachkanchikra por la misericordia. Aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Yuyaymanay wawqi pani Dios, Dios taytanchikta alabay wawqi pani. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Chay kusikuyllawan wawqi pani, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesucristo, alabado Dios. Yupaychay wawqi pani, gloria a Dios. Aleluya. Pani yanapaykuwanki momento chinkarun, gloria a Dios. 132, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Alabado, a veces kay puntaykipi sayayku wawqi pani, ancha sasa, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Aleluya. Gloria. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Diosnillaymi, Taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Qhipallayta qatinaypaq munasqayki ruranaypaq. Qhipallanta qatinaypaq munasqayki ruranaypaq. Señorallaymi, salvallaymi, tuta punchaw waqaychawan. Señorallaymi, salvallaymi, tuta punchaw waqaychawan. Intuwani huchamanta, muyuwani supaymanta. Intuwani huchamanta, muyuwani supaymanta. Jesullaymi, Yayallaymi, Taytaymanta mañapuwan. Jesullaymi, Yayallaymi, Taytaymanta mañapuwan. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Aleluya, gloria a Dios. Yaqachi wawqi pani, sasachakuy hamutinpas Tayta Diosta qatiwaq wawqi pani, llakisqapas kusisqapas. Gloria a Jesucristo, aleluya. Ñuqanchik chay wawqi pani, anki llaki hamunqa, waqay hamunqa, Tayta Diospa makinpi, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo, chay kusikuy wawqi pani, wawqinchik Nilton puntaman, gloria a Dios. Gloria al Señor. Sayariykusunchik wawqi paniykuna, amén. Gloria al Señor. Hinalla yupaychasunchik, gloria al Señor taytanchikta. Hermanonchik Alejandro apamunqa corokunata. Gloria al Señor. Bendito Dios, aleluya. Gracias ni Tayta Dios, wawqi pani. Gloria al Señor, aleluya. Yupaychasunchik Dios Taytata, gloria a Cristo, aleluya. Maskay Diosta nispanchik, gloria al Señor, aleluya. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suyasara nispaykiqa punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasara nispaykiqa punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki. Suyaspallaraq maskay Diosta. Suyasaraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasaraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristoman. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Mana Allin ñanpi ama purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Mana allin ñanpi ama purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Dios Tayta qawachkan, mana allin ñanpi puriqta. Dios Tayta qawachkan, allin ñanpiñayá purisun. Mana allin ñanpi ama purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Mana allin ñanpi ama purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Dios Tayta qawachkan, mana allin ñanpi puriqta. Dios Tayta qawachkan, allin ñanpiñayá purisun. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa pasaykamun hermanonchik Alejandro, gloria al Señor. Gloria a Jesucristo. Dios tayta bendiciones wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria a Jesús. Haykam Dios tayta yupaychaq hamuranchik wawqiy pani. Aleluya. Kaypim Dios taytanchik kachkan. Gloria a Jesucristo. Chaynata rimakuykuna pastoranchik Esther Castillo. Gloria a Jesucristo. Kay redes sociales uku hawakamuqkunatapas wawqiy pani. Alabado sea Dios. Chay makikita huqariyki wawqiykuna paniykuna makuykus huk Dios huk ratoya Dios taytanchikta. Gracias taytallayni. Aleluya, gracias taytay. Wasikipi tarikusqaymanta ni wawqiy pani. Gracias Dios taytallay. Kay laduykipi presenciaykipi Dios taytallay. Aleluya, almaymi alabasunki Señor. Almaymi yupaychasunki Dios taytallay. Maynatunmi kuyakuyniki Dios taytay ni wawqiy pani chayarachimuwankira wasikiman ni. Qayllaykipi presenciaykipi Dios taytallay. Qam yupaychanaypaq, qam alabanaypaq Dios taytallay. Qam hatunchanaypaq Señor. Qamllam kallpata quwanki Dios taytallay. Qammi fuerzata quwanki Señor. Qammi iñiyniyta yapanki Dios taytay. Chaymi hamuni Señor kay wasikiman qam yupaycha. Qam alaba, qam hatuncha Dios taytallay. Kayqaya kay vida y kawsayni Señor. Aleluya. Aleluya Dios taytallay. Chuyam kanki Señor, chuyam kanki. Chuyam kanki Dios taytallay, chuyam kanki Señor. Chuyam kanki ni wawqiy pani, chuyam kanki Señor. Dios taytallay, chuyam kanki Señor, aleluya. Hanaq pachapim Dios taytallay. Angelkuna yupaychasunki, chuyam kanki, chuyam kanki nispan Señor. Chaynataqmi Dios taytallay kay pachapi Señor. Wawaykikuna nikiki chuyam kanki Dios taytallay, chuyam kanki. Chuyanchay kay vidayta, Señor, chuyanchay. Chuyanchaykuway Dios Taytallay, mayaykuway yawarnikiwan, Señor. Mayaykuway taytayni wawqiypani mayaykuway. Chay cruz kullupi yawar chaqchuykusqaykiwan Dios Taytallay. Mayaykuway, Señor, mayaykuway. Llampu sunquta ruraykuway Dios Taytallay, aleluya. Almaymi adorasunki, Señor. Almaymi yupaychasunki Dios Taytallay. Aleluya. Aleluya, Dios Taytallay. Adoraykim, Taytay, adoraykim. Adoraykim, Dios Taytallay. Imata chapamuykiman, Señor. Kay sunquyta, kay kawsayniyta, kay alabanzayta, Dios Taytallay. Aleluya. Gracias, Taytallay, gracias, Señor. Gracias, Dios Taytallay, aleluya. Takisunchik wawqiypani, aleluya. Bajamuchkannam, bajamuchkannam Dios patinin, gloria a Jesucristo. Aleluya, gracias, Taytallay. Aleluya, Señor. Gracias, Señor. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Dios patinin. Llaqta mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Bajamuchkanñam Dios patinin. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Dios patinin. Llaqta mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Bajamuchkanñam Dios patinin. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Dios patinin. Llaqta mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Bajamuchkanñam Dios patinin. Bajamuchkanñam, bajamuchkanñam, bajamuchkanñam Dios patinin. Llaqta mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Bajamuchkanñam Dios patinin. Wakpiña sutin rimasqa. Wakpiña sutin rimasqa. Quriwanña qillqasqaña, qillqasqaña, qillqasqaña. Quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Wakpiña sutin rimasqa. Wakpiña sutin rimasqa. Quriwanña qillqasqaña, qillqasqaña, qillqasqaña. Quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Cristoqa kutimunqaña. Cristoqa kutimunqaña. Quriwanña qillqasqaña, qillqasqaña, qillqasqaña. Quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Libroqa kichakunqaña. Libroqa kichakunqaña. Quriwanña qillqasqaña, qillqasqaña, qillqasqaña. Quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Wakpiña sutin rimasqa. Wakpiña sutin rimasqa. Quriwanña qillqasqaña, qillqasqaña, qillqasqaña. Quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Cristoqa kutimunqaña. Cristoqa kutimunqaña. Gracias, Taytallay. Almaymi alabasunki, Señor. Wawqiykuna, paniykuna, ñuqawan kaykamalla. Hermanonchik último punta. Gloria al Señor. Amén. Haykam kusikurunchik wawqi paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Kunan chayaramun más importante, Tayta Diospa qillqan uyarikuy wawqi paniykuna. Hayka rimakuykunchik kaypi kachkan michiqninchik, gloria al Señor. Chaynaqa ñuqapaq hatun bendición. Gloria al Señor, michiqninchikman saqiykunaypaq. Amén. Gloria al Gloria a Señor. Dios. Amén. Gracias, hermano Nilton. Dios taytanchik saminchasunkichik. Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, turillaykuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Hermano Pío, tayta Dios saminchasunki. Amén. Aleluya. También hermanonchik Álvaro. Amén. Visitakunata tayta Dios saminchachun llapanta. Amén. Damakunata, jovenkunata tayta Dios saminchachun. Oh, aleluya, makichaykita uqariy. Makichaykita uqariy, ñañallay. Sasachakuypi, llakipi, imapipas makinchikta uqarinanchik. Makinchikta uqarinanchik tayta Diospa qayllanpi. Oh, releve kima arriba vayasaya. Almaymi alabasunki, papallay, Diosllay. Qanman kachun gloria, alabanza. Taytay rimapayay, runa simi rimaqkunata, quechua rimaqkunata, papallay. Qanman kachun gloria, alabanza. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Oh Jesús, adoray Tayta Diosta, adoray. Kawsanmi Diosninchik ñañaykuna. Yachay Tayta Dios yupaychayta. Niy Chuya Espíritu hamuy vidayman. Llakisqam hamurqani. Taytay kay sasachakuykunawan. Qamya yanapaway, papallay. Qam yanapaway niy. Paymi yanapasunki, ñañallay. Llakisqachu kachkanki. Paymi yanapasunki. Gloria, gloria, aleluya. Payman kachun gloria, aleluya, aleluya. Oh, maravilloso, precioso. Maravilloso, aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, Señor. Amén. Kusikunchikmi. Aleluya, kay plataforma nisqan ukumanta achka llaqtakuna ñuqanchikwan. Amén. Tayta Diosta yupaychachkan ñuqanchikwan. Haykam kusikunkichik. Ñuqapas kusikuni llapallanwan. Aleluya, kay Facebook, YouTube nisqan ukumanta rikunaykukunchik. Aunque mana ñuqa rikuykichikchu, pero qamkuna rikuwachkankiku. Amén. Tayta Dios haminchasunkichik llapaykichikta, especialmente ñañanchik Alicia Leguía. Haykam kusikunkichik. Amén. Ñañanchik Alicia Leguía, Tayta Dios haminchachun, Tayta Diospa mañakusunchik mamanpa. Mamanmi unquchkan. Amén. Pero ñuqanchik iñinchikmi Tayta Dios uqarinqa mamanta. Amén. Mañakusunchik ñañaykuna kay culto, amén, tukuruptin, usyaruptin mañakusunchik paypa. Amén. Eva Ramos, makichaykita uqariychik. Angelino Araujo, Huantamanta turillanchik, Angelino, aleluya, Tayta Dios haminchasunkichik. Aleluya, Elcani Torres, Marcos Mozo, Susanita Ataipoma, Tayta Dios haminchasunki, Susanita, amén. Aleluya, Andahuaylasmanta, amén. Ñañanchik Susanita, ayllunchikmi payqa, amén. Kay San Pablomanta lluqsirqa pay, kunan sierva de Dios ña paypas, amén. Tayta Diosta sirvikuchkan, gloria a Dios, Tayta Dios haminchachun. Robert Nilo Medina, Ayacuchumanta, Manuela Cahuana, Susanita, amén. Saluda y Pastor Juancituta, amén. Saluda y kapuway llapallan Roqcha llaqtata, Andahuaylas, Uripa, tukuy chay llaqtata saludaniku ñuqayku Wajana, amén. Ocobamba chay llaqtakuna, Andahuaylas llaqtakunata saludaniku Abancay, chayman, aleluya, Tayta Dios haminchachun, Tayta Dios salvachun almakunata, kay Betel Radio ukumanta pacha tutallamanta, aleluya, Tayta Diosninchik rimachkan, gloria al Señor, amén. Robert Nilo, Ayacuchumanta, Tayta Dios haminchachun, Manuela Cahuana, Lucrecia Flores, Walter Leguía, Elsa, Tayta Dios haminchachun, Gabino Alarcón, aleluya, Dominic Ángeles, Ruth Aquino, gloria a Dios, amén. Arequipa lawta, Cusco lawta, ñuqanchik, aleluya, saludanchik, amén, napaykunchik, rimakuykunchik, gloria al nombre del Señor, aleluya. Kunanmi ñuqanchik rimasunchik Ima importantem ñañaykuna, ima allinmi Tayta Diospa wasinman chayamuy, hinaspapas Tayta Diospa llaqtan kay. Imata ñuqanchik necesitanchik, imapaqtaq kay doctrina, kunan punchawmi doctrina punchaw, pikunapaqmi kay kay qillqaqa warmipaq, qaripaq, miembro de la iglesia kay munaqkunapaq. Amén. Tayta Diospa makinpi kay kawsakuqkuna munaqkunapaq, hinaspa almanta qispichiq munaqkunapaq. Gloria a Dios. Kasukunanchikmi, chaymi doctrina ñañaykuna. Amén. Hamuchkanñam bautismonchik kay noviembre killapi. Amén. Ñuqanchik munanchik quechuakuna achka bautizakunanta. Chaymi kaypitaq hayka doctrinapi kachkankichik. Amén. Kachkanku kaypi doctrinapi wakinkuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Faltaramunkuchu wakinkuna doctrinapi kaqkuna. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Amén. Amén. Tayta Diosman kachun gloria. Haykam amén ninkichik. Alabaychik Tayta Dios, alabaychik. Amén. Aleluya. Mamay Maura, mana churikusqayki. Tayta Dios saminchasunki. Amén. Kaypiña antes kutiramunki. Amén. Paypas llaqta llaqtanman rin, pero chaymanta kutimun. Chaynam Tayta Diospa wasinman kutimunchik ñuqanchik. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Primera de Juan sutiyuq libropi. Amén. Amén. Verso 10, no, pusaq, 9 manta, 9. 9, 10. Amén. Primera de Juan, capítulo 1, hukraki. Amén, hukraki. Hinaspa isqun chunka. Isqun chunka, 9, 10. Haykam hamurankichik Tayta Dios rimapayasunaykichikpaq. Haykam hamurankichik Tayta Dios rimapayasunaykichikpaq. Alabay Diosninchikta hinaspa kunan ñawinchasunchik Diosninchikpa qillqanta. Ñawinchasunchik. Ninmi kaynata, sichum huchanchikkunata willakuptinchikqa, paymi mana engañakuspa allin ruwas, allin ruwaq kasqanrayku pampachawasun. Amén. Hinaspam tukuy mana allin ruwasqanchikmanta mayllaykuwasun. Sichum nisunchik, manam huchallikuqchu kani ñuqaqa nispa, Diostam llullapaq hapichkanchik. Chaynapiqa palabranqa manam ñuqanchikwanchu kachkan. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaymi Tayta Diosman graciasta quykusun. Papallay Diosllay, gracias. Aleluya, aleluya. Qanman kachun gloria, papallay. Aleluya. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Pampachay wawaykikunata. Salvay, salvay, taytay, salvay. Gloria, gloria, aleluya. Rimapayaway, Diosllay, rimapayaway. Yanapaway, taytallay, yanapaway. Makiykipim kawsakuyta munani ni. Makiykipim kawsakuyta munani. Taytay, yanapaway makiykipi kawsanaypaq. Huchayta riqsikuspa, wanakuspa, qamta qatikunaypaq. Chuyayachiy vidayta ni, chuyayachiy. Oh, aleluya, gracias. Amén y amén. Gloria al Señor. Amén. Sichum huchanchikkunata willakuptinchikqa ninmi Tayta Dios, paymi mana engañakuspa allin ruwaq kasqanrayku pampachawasun. Amén. Huchanchikkunata willakuptinchik. Amén. Pimantaq willakunanchik huchanchikta? Tayta Diosman. Gloria al Señor. Imaynataq, imatataq ruwananchik? Aleluya, Tayta Dios chaskiwananchikpaq. Tayta Dios chaskisunaykita hamunanki, huchaykita riqsikunayki. Aleluya. Sichu ñuqanchik huchanchikta willakusun, payqa uyariwasun hinaspa pampachawasun. Hinaspam chay hucha ruwasqanchikta manaña ruwasunchu, hinaptinmi Tayta Dios, aleluya, yanapawasun, aleluya, musuq kawsaypi kawsanapaq. Musuq kawsaypi kawsanapaq. Imapaqmi Tayta Dios salvawanchik? Musuq kawsaypi kawsanapaq. Gloria al Señor, aleluya. Imaynataq chayta tarikunchik? Chaytaqa tarikunchik iñikuspa. Yachanchikmi Cristonchik ñuqanchikrayku wañusqanta. Haykam iñinkichik ñañaykuna, turaykuna? Aleluya, hinaspa yachanchik Cristonchikraykullam ñuqanchik chayanchik. Amén, Tayta Diosman. Pay yanapawayllaptinchikmi ñuqanchik chayanchik. Manan chayayta atichwanchu ima runapi, ima qullqirayku, nitaq mamacha, taytacha, ni idolokunapa sutinpi manam atichwanchu chayayta Tayta Diosman. Ñuqanchik chayanchik Tayta Diosman Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Imatapas Tayta Diospa voluntadninta ñuqanchik entiendenchik Señorninchik Jesucristota chaskikuspa. Sichu mana chaskikusunchu Señorninchik Jesucristota, manam atisunchu kay qillqa, amén, yuyanmanaychayta, entiendeyta ma atisunchu. Chaymi ñuqanchik kay Diosninchikpa qillqan yachananchikpaq mañakunanchik Cristonchikta. Si hamunanki, aleluya, chuya kawsaypi kawsayta mañakunayki Cristota, Tayta Diosta, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Wanakuspa, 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 chuyayaspa, chuyayaspa. Huchasapa kaspaqa manam uyariwasunchu, aleluya, Tayta Dios rimapayaptinchik. Sichu ñuqanchik willakusunchik huchanchikta, chaypim pay uyariwasun, ñañaykuna. Hayka munankichik Tayta Dios uyarisunaykichikta. Huchanchikta willakusun. Aleluya. Kaymi allin imamantapas. Amén. Chaymi apawasun wiñay kawsayman. Chuya kawsaymi apawasun wiñay wiñay kawsayman. Imarayku? Huchanchikmanta pampachakusqanchikrayku. Manam ñuqanchik kawsachwanchu huchapakuspa, huchapakuspa, huchapakuspa. Manam kawsachwanchu. Chaymi kay Juan nin, qamkunaqa huchaykichiktam willakunaykichik. Tayta Diosqa allinmi, hatun kuyakuyniyuqmi, hatun llakipayakuyniyuqmi. Manam qam niwaqchu kay huchayta manachiki pampachawanqachu Tayta Dios. Tayta Diosqa pampachasunki. Gloria a Dios. Payqa kuyasunki. Paymi nin qillqanpi, manam payqa munanchu pipas chinkananta. Manam payqa munanchu pipas infiernuman rinanta. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik kachkanchik wasinpi. Aleluya. Tayta Diosta yupaychaspa vidanchikta pay cambiarunña. Amén. Ñuqanchikpas saqinchikña. Gloria al Señor huchakunata. Hinaspa Tayta Diospi hapipakuykunchik. Hinaspa ñawpaqman richkanchik kusisqa. Kusisqachu icha manachu? Alabay Tayta Diosta. Gloria kachun Tayta Diosman. Payqa llumpay kuyakuyniyuq. Hinaspam pay pampachawanchik, hinaspapas chuyanchawanchik. Chuyanchawanchik. Mana Cristowanqa vidanchik hanray hanra, yana yana. Pero Señorninchik Jesucristopa yawarninmi atiyniyuq. Paymi mayllawanchik, ñañaykuna. Sapa punchaw mayllawanchik Tayta Dios. Aleluya, chuya kawsananchikpaq. Listollaña kananchikpaq. Cristo trompetata tocamunqa, ñuqanchikqa derechuchalla ripukusun chuya kawsaspaqa. Sichu huchanchik kachkanqa chaypi mana willakunkichu, willakunaykim. Fallarurankichu, willakunayki. Taytay, ñuqa karqani iskay yuya. Ñuqa taytay, ñuqa iskay yuya kaspay llutankunata rimachkani, llullata rimachkani, llutanta rimachkani. Ale, wakinkunam Tayta Diosmanta malta rimanku. Imanasqam Tayta Dios? Aleluya. Ñuqata unquchiwan. Imanasqam Tayta Dios kayta permiten, kay pasawananta? Millay vidanta, amén, ninku paykuna, Tayta Dios culpayuq nispa. Manam Tayta Dios culpayuqchu, kikinchikmi culpayuq kanchik. Huchapi kawsasqanchikrayku, mana kasukuyniyuq kasqanchikrayku, millay runa kasqanchikrayku, rumi sunqu kasqanchikrayku. Aleluya! Aswanmi Tayta Dios kuyawanchik chayna kachkaptinchikpas. Aleluya! Amén. Gloria a Jesús. Apostolkunam, ñañaykuna, turaykuna, aleluya, Chuya Espirituwan huntaykachikuspanku, chay, aleluya, evangeliota predicayta qallaykurqaku. Imatataq paykuna rimarqaku? Aleluya, yaw runakuna, qamkunaqa huchaykichikmanta wanakuychik nispa. Llapallan, gloria a Dios, evangelistakuna, llapallan Tayta Diosmanta rimaqkunam runakunata nin, huchasapa huchaykimanta wanakuy. Huchasapa huchaykimanta wanakuy. Chaynam predicarqa Juan el Bautista. Amén. Llapan predicador evangelistakunam Tayta Diospa sutinpi rimanku huchanmanta wanakunankupaq. Llapa runakunam huchallapi kawsanku. Huchapi kawsanku. Mana munankuchu runakuna huchamanta rimananchikta. Pero ñuqanchikqa manam rimasunchu munasqanchikman hinachu, sino Tayta Dios niwasqanchikman hina. Chaymi kaypi, aleluya, nirqaku paykuna, yawkuna, qamkuna, huchaykichikmanta wanakuychik, hina huchaykichik, amén, chuyayasqa kananpaq. Hinaspapas Tayta Dios allin kawsayman apasunaykichikpaq. Chaypi kachkan Hechos capítulo 3. Hechos, primeros cristianosmi paykuna. Qallariyninpi paykuna karqa, aleluya, Tayta Dios qatikuq, Cristo qatikuq. Aleluya. Chaypim, gloria a Jesús, rimayta qallaykurqanku Tayta Diosmanta. Gloria a Jesús. Amén. Pedro kachkarqa chaypi. Chaypi Pedro, aleluya, Juanwan Cristopa, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, qamkuna yachanaykichikmi, ñuqanchik kaypi kachkanchik, Diosninchik qawawachkanchik, Cristo qawawachkanchik, hinaspa kachkan kaypi Chuya Espíritu. Pedrowan Juan karqaku Santo Espirituwan hunta y hunta, pero manam chaynachu qallariyninpi karqaku, paykunaqa karqaku, amén, humildes pescadores. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Paykunaqa karqa wakcha runakuna, mana yachayniyuq runakuna, Cristowan allinta yacharqa. Chaymi paykuna Cristonchikta nirqa yachachikuq, castellanopi maestro. Porque allinta yachachiq. Amén, maestro qam kanki, imatapas yachanki. Aleluya, chay paykuna qatikuq Cristota, llumpay atiyniyuq kasqanta. Chaymi pay nirqa, qamkuna rikuchkankichik imakuna ñuqa ruwasqayta, unquqkuna sanoyachisqayta, qamkuna yachachkankichik imakuna Diospa atiyninwan ñuqa ruwachkani. Chaynam qamkunapas kankichik nirqa. Qamkunapas chuyam kawsanaykichik, qamkunam chaskinkichik Chuya Espirituta. Chaymi kaypiqa ña paykuna kachkanña Chuya Espirituwan. Qamkunarí ñachu kachkankichikña Chuya Espirituwan? Kachkankichik ñachu Chuya Espirituwan? Chaypi. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diospa iglesianqa kanan llapachachallanchik Chuya Espirituwan huntasqa. Ya, rimachkaykichik, ñachu Santo Espíritu vidaykichik? Hayka maskankichik Chuya Espirituta? Huchaykimanta wanakuspaqa, chuya kawsaypi kaspaqa, hamunqam Chuya Espíritu vidaykiman, hamunqam Chuya Espíritu llaqtanchikman. Gloria al Señor, llapachallanchikman, jovenkunaman, damakunaman, caballerokunaman, Tayta Dios kuyaqkunaman, chay chiqap runa. Amén. Aleluya. Imaynam quechuapi sincero, castellano sincero. Mana iskayuya. Chiqap kawsaq, chiqap rimaq, chiqap Tayta Dios qayllanpi, chiqap. Un hombre verdadero, una mujer verdadera. Amén. Mana iskayuyachu. Tiyaykamun kaypi, a ver, irusaq, a ver. Tiyaramusaq, kutipusaq, tiyaramusaq, kutipusaq. Manam chaynachu. Qam hamunayki Tayta Diospa wasinman, Tayta Diospa atiynin chaskinaykipaq, Tayta Diospa palabran chaskinaykipaq. Qamqa uyarikunayki vidayki cambiananpaq, amaña chay sasachakuypi kanaykipaq, amaña chay millay huchapi kanaykipaq. Imaykamam kanki millay huchapi? Imaykamam kanki pinqaypi? Bibliata hapiykuspa, si miski simiraq rimaspayki, pero sunquyki imaynataq kachkan? Yana yana. Imaynataq kachkan vidayki? Millay milla. Pinqaypi kachkanki. Runakuna nichkan ima wakchu cristiano, wakchu cristiano, ah, kunaqa. Gloria a Dios. Chaynaqa manam Tayta Diospa iglesianqa, Tayta Diospa iglesianqa hatun atiywan, Tayta Diospa iglesianqa Tayta Dios qatikuqkuna, chuya kawsaqkuna. Chayna purinanchikpaqmi principalmente huchanchikmanta wanakunanchik. Cheqapuni huchanchikmanta wanaykukuspa maskana sapa punchaw, sapa punchaw. Taytay, kay punchawpim qam quwanki Chuya Espirituykita. Paqarinmi Taytay atiyniyuq kawsasaq. Paqarinmi luchanayki, batallanayki, valiente kanayki, fuerzapa hapinayki. Aleluya. Mana hawkalla kawaqchu ñañallay, turallay, maskanayki. Aleluya. Chuya kawsayta, maskanayki huchaykimanta wanakuyta. Gloria a Dios. Chaynachu ruwankichik? Mana ñuqaqa nin wakinkuna. Chaynaqa salvakunkichu. Mana chayna salvakunkichu. Wakinkuna hasta iñinpaschu chiqapuni wasinchik wak hanaq pachapi kasqanta. Mana yachankuchu mayman risqanchikta. Yachanaykim maymanmi richkanchik. Ñuqanchik richkanchik huk suma sumaq lugarman. Aleluya, suyawachkanchik ñuqanchikta. Suyawachkanchik ñañaykuna. Piman pipaqtaq chay kuyaqninkunapaq, kasukuqkunapaq, valientekunapaq, maskaqkunapaq, huchanmanta wanakuqkunapas, chay huchanta saqispa Tayta Dios qatikuqkunapaq. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi qamkuna huchaykichikmanta wanakuychik. Chaymi predicación karqa. Runakuna, quechua rimaqkuna llaqtakunapi huchanmanta wanakunan. Imataq ruwachkani? Chay taytacha mamachaykimanta, chay llullakusqaykimanta, iskay warmiyuq, kimsa qhariyuq kasqaykimanta wanakunayki. Engañasqaykimanta, qullqi suwakusqaykimanta. Aleluya. Cristiano kaspa ni diezmuntapas qunchu. Suwa, Tayta Diosta suwachkan. Imaynataq hanaq pachaman chayanki? Amén. Gloria a Dios. Sichu qam kayman yaykumuwaq kayman. Amén. Aleluya. Tayta Dios palabran chaskikuq, kusikuq, gozakuq qam yaykumunki. Amén. Huk lugarman. Sichu kayta ñuqanchik alquilachwan kanman siquiera. Aleluya. Yaqa. Aleluya kanman. Amén. Yaqa kanman. Amén. 10,000, 15,000. Wak uchukchayta pagachkanchik 3,500. Imawantaq pagachwan? Yakukunata imakunatapas. Tayta Diosmi nin, hamuspaykiqa, aleluya, hamuy. Ama chaynallaqa hamuychu. Imayna ñuqamta saminchayki, chayna saminchay obrayta ninmi Tayta Dios. Gloria a Dios. Amén. Ñuqanchik mikuchkanchik Tayta Diospa qillqanta. Kay qillqam mikuy, miski mikuy. Kay qillqam ñuqanchikta allinman apawanchik, allin kawsayman apawanchik, almanchikta alimentan. Chaytaqa mam tarichwanchu maypipas. Maypim tarinchik? Tayta Diospa wasillanpim. Gloria a Dios. Tayta Diosmanmi asuykunanchik ñañaykuna. Kasukuspa, kasukuspa. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Así que ñañaykuna, ñuqanchikqa, aleluya, Tayta Diospa makinpim kawsananchik. Mateo 3:8, kikin Cristunchik. Gloria a Jesús. Mateo 3:8. Chaypim Juan el Bautista, kaypi rimachkarqa Juan el Bautista. Ima nirqataq Juan Bautista? Kaypim nirqa kaynata. Aleluya. Verso 7. Religiosokunapaq. Chay taytay ñuqapas cristianom kani niqkunapaq. Ñuqapas evangélicom kani. Ñuqapas iñikunim. Ñuqapas niqkunapaq. Ima nirqam Juan el Bautista? Llapa fariseokuna, llapa fariseokunawan saduceokunawanpas bautizachikuq hamuptinmi Juanñataq nirqa, religiosokuna chaypi kachkarqa, imaynataq kay Juan bautizachkan nispa. Imatataq nirqa? Maqta urupa mirayninkuna. Ima nirqam? Maqta urupa mirayninkuna. Ima ninanmantam nirqa? Raza de víboras. Maqta urupa mirayninkuna. Pitaq willasurqankichik hamuq ñakariymanta ayqiriyta, ayqikuyta? Manam qamkuna ayqiyta atinkichikchu. Chayamunqam ñakariykuna. Hucham apamun ñakariyta, ñañaykuna. Salvakusun chaymanta. Pikuna ñakarikunku? Mana huchanta wanakuyta munaqkuna. Arí, Tayta Dios kuyapayan, kawsayta qun, kawsayta qun. Aleluya. Pero chayamunqa huk punchaw. Manam kanqachu pipas salvaqnin. Ñuqanchik tarirukunchik, ñañaykuna, Cristunchikta salvawananchikpaq. Ñuqanchik tarirukunchik yanapaqninchikta. Pero chay huchasapa runakunaqa manam tarinqachu. Sichu mana wanakuyta munaspaqa, chayamuchkanmi tiempo. Chay tiempo, Señor, aleluya, Juan el Bautista tiempopipas, Karqa rumi sunqu runakuna, religioso runakuna. Paykuna rimaq Tayta Diosmanta, Abrahammanta, Moisesmanta, kawsaq Diosmanta, leykunamanta simillanwan, pero sunqun karqa yana yana. Karqa paykuna suwakuna, paykuna karqa injusto runakuna, mana allinpaq apaq runakuna, kusatukuq runakuna, orgulloso runakuna, runanta, runamasinta ñakarichiq runakuna, runamasinta waqachiq runakuna, chayna karqa. Pero Diosmanta rimaqku, chaymi nirqa, aleluya, Juan el Bautista, wanakuychik chay millay huchaykichikmanta. Wanakuychik nirqa. Haykataq wanakunaykichik qamkuna? Wanakuychik, wanakuychik, wanakuychik. Chuyayaychik Santo Espíritu vidaykiman hamunanpaq. Chaymi, aleluya, necesario. Maqta urupa mirayninkuna mana manchakurqachu, ¿ah? Gloria a Dios, aleluya. Mana imatataq niwanqa, piñakunqa nirqachu. Clarota rimarqa uyampi. Yaw qamqa kanki suwa. Qamqa kanki iskayulla. Maqta urupa mirayninmi qam kanki. Tayta Diosta kuyayta munankichu. Paymi unanchasurqanki. Paymi kawsayta qusurqanki. Qamñataq chiqnikunki. Aleluya. Chaymi ninqa kaypi. Aleluya. Pitaq willasurqankichik? Pitaq engañasurqankichik qamkunata? Mana ñakarikuy hamunanta. Qamkuna ayqikuyta atinkichikchu? Mana. Mana runakuna ayqikuyta atinqachu maymanpas. Tayta Diospa makinpim kay pacha. Tayta Diosqa hatunmi ñañaykuna. Chaymi predicananchik kay qillqata runakuna salvananpaq. Tayta Diosqa munachkanmi runakuna salvakunanta. Llapachallan runakuna salvakunanta. Pero manam salvakunqakuchu mana huchanmanta wanakuspaqa. Huchanta riqsikuna. Huchantam chaypi qunqurispayki willakunayki. Mam rinaykichu, amén, runa masiykiman, wañuq runaman. Curaman risaq. Amén. Curari paypimantaq willan huchanta. ¿Ah? Cura. Pimanpas willakunchu. Huchasapa. Huchasapa runaman huk huchaman ñuqanchik risun. Mana. Piman willakunanchik? Tayta Diosman willakunanchik. Cristomanmi willakunanchik, ñañaykuna. Chuya Diosman willakunanchik. Pay yawarninwan mayllawananchikpaq, musuq kawsayman apawananchikpaq. Haykam iñinkichik, ñañaykuna, turaykuna? Aleluya. Huchaykichikmanta, verso 8 nin, huchaykichikmanta wanakuspaykichik, wanakusqaykichikta kawsayniykichikpi qawachikuychik. Amén. Qawakuychik imayna huchayki kasqanta. Ama niychu, ninkum paykuna, ma, paykuna nirqa, ñuqaykupa taytaykum Abraham, ñuqaykupa maestruykum Moisés, paymi ñuqaykupa. Chaymi nirqa, ama qamkuna niychikchu, ñuqaykuqa Abrahampa mirayninmi kaniku, nispaykichik. Aleluya. Dios kay rumikunamantapas Abrahampa miraynintaqa hatarichinmanmi. Aleluya. Verso 10, hachaqa ñam sachakunapa sapinman churasqaña kachkan. Mana allin ruraq sachakunata kuchuspa kaspanninman wikchusqa kananpaq. Amén. Kaspinta, amén. Aleluya. Gloria al Señor. Hachaqa listuña. Sachata, ima sacham kanchik ñuqanchik? Alli sachachu, mana allin sachachu? Ima sacham qam kanki? Ña kachkan juicio, chay hacham juicio, yaqa listuña kachkan, chay mana allinta kuchunanpaq. Amén. Aleluya. Imapaq? Yantapaq. Yanta imapaqmi valen? Fuegopaq. Chaynam rinqaku runakuna, fuegoman yaykunqaku, infiernoman yaykunqaku, mana huchanmanta wanakuspa. Ima hachachaw, chayna nichkan mana ñuqachu. Pim nin? Palabra. Pero imaynataq ninki qam, imaynataq chayna? Amén, fuerte, fuerte palabra Tayta Diospa. Es que Tayta Dios munan salvakunaykita. Tayta Dios munan mana saqrawan kawsanaykita. Tayta Dios munan mana millaypi kawsanaykita. Ama cancerwan, o perdón, mana chay sida, ima huchakunan kan, unquykuna kan. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Hinaspapas, amén, chay sida hamun imaraykum? Hucharayku hamun. Amén. Millaykuna, ari, ñuqanchik unquchwan, wiksa nanaywan, uma nanaywan, imapas pasaruwachwan. Apóstol Pablo nirqa, pi mana unqunchu, ñuqapas unquni. Kay pachapi kachkanchik, unquy hamuwasunmi, wañuy chayamuwasunmi. Pero imaynataq kachkanchik wañunanchik patapi? Tayta Dioswanchu kachkanchik, chuyachu kachkanchik, imaynam kachkanchik? Millay runachu kachkanchik? Warmiykitachu takachkanki, wawaykikunatachu? Aleluya, mana allintachu uywanki? Imaynam vidayki kachkan? Nichkankichu ama riychu iglesiaman, ama iñiychu Cristopi, ama iñiychu evangeliopi, hinalla tumakuy, hinalla tusukuy, chaynatachu uywachkanki wawaykita? Gloria a Dios, mana chayna kanmanchu, mana chaynata munanchu Tayta Dios. Wawanchikkunataqa allin kawsaymanmi apananchik, chaykunapas hucham ñañaykuna. Haykam amén ninkichik? Chaynam, chaynam, aleluya. Pero gloria a Dios, apóstol Pablo chayarqa ministerionpi, paypas karqa judío, amén. Santo Espíritu chaskiykurqa, tuparqa Cristonchikwan, hinaspa nirqa Cristo, porque kay apóstol Pablo hatikacharqa. Pitan hatikacharqa? Tayta Diospa llaqtanta hatikacharqa. Chayna hatikachikaptin nirqa Pablo, chay Damasco llaqta ñanpi tuparuspan, Cristonchik hayarqa. Huchasapa karqa. Apóstol Pablo qallariyninpi karqa huchasapa. Wakin religiosokuna nin, Pabloqa chuya, santo, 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 santo. Amén. Pero mana, apostolkunaqa santo, santochu karqa. Paykunaqa huchasapa runakunam karqa. Sapallan santoqa karqa Cristo. Manam paypa huchan karqachu. Gloria al Señor, aleluya. Paymi karqa cheqap chuya. Aleluya. Hinaptin kay apóstol Pablo, gloria al Señor, qatikacharqa cristianokunata wañuchiyta munaspa, pero Tayta Dios ñawpaqninman churaykukurqa Cristo. Hinaspa nirqa Saulo, paypa sutin karqa Saulo. Maytam richkanki Saulo? Imatam ruwachkanki Saulo? Saulo, pitaq kanki? Pitaq kanki? Ñuqam kani Jesús. Qam ñuqata qatikachawachkanki. Imanasqan qatikachawachkanki? Pero qamtaqa manam ñuqa qatikachaykichu. Qam chay iglesiayta qatikachaspam ñuqata qatikachawachkanki. Chay iglesiayta wañuchiyta munaspam ñuqata wañuchiyta munawachkanki. Chay iglesiayta chiqnispaykim ñuqata chiqniwachkanki. Chaynaptinsi desmayasqa pampaman churakusqa ciego, mana fuerzayuq. Chay aysarqaku, aleluya, Damasco chay llaqtaman. Hinaspa cuartopi churaykurqaku. Chaypi pay karqa ciego, ciego, mana mikuytapas atirqachu. Aleluya. Chaypi Tayta Dios tikrarqa vidanta. Mañakurqa, wanakurqa, Taytay, mana yacharanichu qamta qatikachasqayta, pampachaykuy. Chaypim nirqa, Cristo, Cristonchik nirqa, kunan qammi rimanki. Pikunaman? Gobernantekunamanmi rinki. Chaypim qam ñakarinki. Amén, ñuqarayku. Pero ñuqam qanwan kasaq, manam saqisqaykichu, nirqa. Fuerte, valientem kanki. Chaypi quykurqa Cristonchik payman Chuya Espiritunta. Munawaqchu qam chaskiyta Chuya Espirituta? Quykurqa Pabloman Chuya Espiritunta. Sincero karqa Pablo. Chaymi kikin Pablo nichkan Romanos capítulo 10, Romapi, pay nichkan verso 9, 10. Amén, sichu qam, ales, sutiykiwan Cristomanta rimanki, hinaspa sunquykipi iñinki Diosninchikpi. Aleluya. Hinaspa yachanki cheqapuni Cristo hatarisqanmanta. Cristonchikmi hatarirqa kimsa punchawmanta, chaynata iñispaqa salvon kanki. Wakinkuna mana iñinchu, Cristoqa mana wañurachu nin. Cristoqa manam imatapas llutanta rimanku Cristomanta, pero millayta rimanku. Pero ñuqanchikqa imaynam rimananchik, confiesananchik siminchikwan Cristoqa salvadorninchik, Cristonchikqa salvaqninchik, Cristonchikqa yanapaqninchik, Cristonchikqa atiyniyuq vidanchikta cambian, tikran, quwanchik Chuya Espirituta. Hatunchu Cristo icha manachu? Ñuqanchikpaqa hatunmi Cristo. Gloria al Señor, aleluya. Qamkunan sunquykichikwan iñinaykichik, sunquykichikwan. Hinaspa simiykichikwan confiesanaykichik Cristo vidaykichik cambiasqanta. Haykata, haykapitaq, haykatataq Aleluya, Cristo sunqunta cambiarqa. Vidanta cambiarqa. Cambiasurqankichu? Alabay Diosninchikta. Hinaspayki niy simiykiwansi confesanayki. Mana confesankichu. Upay upa. Cristianochu kanki? Mana. Ninayki arí, Criston sunquypi. Arí, Criston vidayta cambiaron. Arí, Cristo, Cristo, Cristo. Aleluya. Chayna kaspas ñuqanchik confesaspam paypa wawan kasun. Chiqap ñuqanchik kasunchik pay kuyaq. Amén. Chaykunata ruwaspanchikmi salvakusunchik. Siminchikwan rimananchik, confesananchik, hinaspa sunqunchikwan iñinanchik. Imata iñisunchik? Cristo chiqapuni kay pachapi kasqanta. Hinaspa imayna Cristo, aleluya, yachachirqa runakunata allin allin kawsayman rinanpaq. Hinaspa imaynam pay discipulunkunatapas yachachirqa kay obra ruwananpaq, almakuna salvakunanpaq. Imapaqmi karqa kay obra? Almakuna salvakunanpaq. Chaymi ñuqanchik salvuña kanchik, pero ñuqanchikqa mana nichwanchu ña salvuña. Aleluya. Pero runamasinchikman willananchik, ayunakunanchik almakunapaq, Tayta Dios llakipayananpaq. Paykuna manam yachanchu ñañaykuna wañuspa mayman rinanta. Satanás engañaron. Imatam nirun Satanás? Satanás nirun, wañukunki chaypim usyan imapas. Se acabó todo. Tukun chaypi, chaypi usyan. Amén. Amén. Chaypi. Engañaron Satanás. Tusukuy, mikukuy, imatapas ruway. Kayllapim vida, kaypim cielo, kaypim infierno. Haykam uyarirankichik chayta? Manam chaynachu. Aswanmi wañukuspanchik qallarisun sumaq kawsayman. Chaymi ñuqanchik palabra nisqanta kasukunanchik, ruwananchik. Sichu qam confiesanki simiykiwan nin Cristo salvasusqaykita. Hinaspayki sunquykipi iñinki kimsa punchawmanta tarisqanta, Álvaro, uyarichkankichu? Chaynam salvakunki. Chaynam salvakunki. Sichu qam mana munankichu, mana qam confiesankichu, upay upa kanki, quechua rimaqkunata rimapayanayki ñañaykuna. Mam yanqallachu quechuata yachanchik. Mana yanqallachu achka achka runakuna chinkachkan, wañuchkan. Amén. Qamñataq watan watan ya qam kachkanki ya hayka hayka wataña miembro de la iglesia. Ni hamunraqchu Santo Espíritu. Yanqataq almaykita pierderuwaq. Imanasqataq mana hamunchu? Kachkan ya sunquykipi chiqnikuy Tayta Dios desagradowan kachkan sunquykiwan. Kunan chuyayay, kunan wanakuy, kunan asuykuy Tayta Diosman. Confiesay hatun Dios vidanchikpi kasqanta. Iñikuy Cristo kawsasqanta. Wañurun kimsa punchawmanta hatarimurqa. Hinaspam discipulunkunata nirqa rinaykichikmi. Kay Jerusalenmanta qallaykunkichik, ñuqanchiktapas kay San Pablomanta qallaykunkichik, hinaspa rinkichik llapallan llaqtakunaman. Rinanchik, kasukunanchik. Imatam ruwarqa discipulunkuna? Kasukurqa. Arí, chaynam kanqa. Pero amam lluqsinkichikchu. Qamkunaqa churakunkichik Jerusalén, aposento altopi mañakunkichik. Amén. Chaypim ñuqa Taytayta mañakusaq Espíritu Santo vidaykichikman chayamunanpaq. Atiy vidaykichikman chayamunanpaq. Atiyniywan obra ruwanaykichikpaq. Atiyninwan saqrata wischunaykichikpaq. Atiyninwan Santo Espíritu vidaykichikpi kananpaq. Atiyninwan chuya kawsaypi purinaykichikpaq. Mana ñuqanchik atichwanchu chuya kawsaypi puriyta mana Cristo sunqunchikpi kaptin. Munduqa fuerzayuqmi. Yacharankichikchu? Mundo fuerzayuq aysawanchik kayna qipaman. Mundo aysawanchik. Gloria a Dios, aleluya. Pero ñuqanchikñataq fuerzawan ñawpaqman Cristowan. Fuerzata hapinchik ñawpaqman. Fuera Satanás ninchik, aleluya. Ñuqaqa manam qipaman kutiymanchu. Mana punin. Mundopi kaqkunaqa facilchalla aysaykachin. Mana cuentata qukunkuchu Satanás imaynan cadenawan apachkan. Hakuchik qam qam kay tomamuy kaypi. Kaypi, ha ha ha. Kaypi qam tusumuy. Qam kay huk warmiwan, huk kayman. Chaypi gozay, gozay, gozay nin. Tusuy chaypi, mikuy, mikuy, wiksayki punkinankama. Chaymanta ah, kachkan. Millay kawsaypim purinku runakuna. Aleluya. Chaynachu manachu? Pero ñuqanchikqa manaña chaynachu. Ñuqanchikqa, aleluya, taytay, yachachiway mastaraq obrayki ruwanaypaq nichkani ñuqa sapa punchaw. Fuerza faltan, quway fuerzata. Quway taytay ima necesitasqayta, almakunata taytay salvay, saqrata wischuy, papallay, qaway wak runa millay runata, qaway wawankuna imayna waqachkan, imayna pinqaymi ayllunpaq taytallay, loco hina purichkanku, loca hina taytallay, mana umayuq hina, taytay quy entendimientota quy. Imataq qichwapi entendimiento? ¿Ah? Yachayta quy. Yuyaymanayta. Allinchu chay yuyaymanay? Yuyaymanayta quy. Yuyaymanayta. Yuyayninman kutimuchun. Mana yuyayniyuq, mana concienciayuq. Ya, imayna chay, mana ñawiyuq. Kachkan ñawin, pero mana qawanchu imayna mundo kasqanta. Gloria a Dios. Mana atinchu qawayta. Gloria a Jesús. Pero ñuqanchikqa qawachkanchik imayna kasqanta. Yachanchikmi saqra imayna mundo engañasqanta. Yachanchiktaq imayna Cristo mundo kuyasqanta. Yachanchiktaqmi Tayta Dios libreta ruwarqa runakunata kikillanku Cristota qatikunankupaq. Amén. Sunqunwan, munasqanwan, voluntadninwan. Mana obligadochu, mana. Ñuqata pipas obligawarqachu. Qamtari? Pitapas mana. Haykam kuyanchik Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta, alabay. Así que ñañallay, aleluya, chaymi, aleluya, apóstol Pablo niykurqa, sichu qam willakunki simiykiwan, salvon kanki. Chaymi apóstol Pablo predicarqa siminwan. Ñuqata hamurqa Cristo, paymi ñuqata niykuwarqa, paymi ñuqata rikuykurqani hinaspa ñuqa qatikacharqani Tayta Diospa llaqtanta. Pero Tayta Diosmi kunan chayna qatikachasqaspaypas wanarukuniña. Tayta Dios llakipayaykuwaspanmi churaykuwan serviqnin kanaypaq. Hatun kuyakuyninwan, hatun llakipayakuyninwan, ma ñuqa merecinichu nirqa, hatun privilegiowanmi kachkani nispa willakuq religioso runakunaman, gobernantekunaman, siminwan. Qam rimachkankichu? Rimachkankichu? Gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor, amén. Gloria al Señor. Aleluya. Marcos 16, 15. Aleluya. Kaypi nin. Marcos 16, 15. Verso 15. Kaynata nin ñañaykuna. Imatataq nirqa, imatataq nichkan el apóstol Marcos? Ima nirqataq Cristo? Chaymi willakamuchkan. Cristo kaynata nirqa. Kay paykunata Jesús nirqa. Tukuy hinastinman rispaykichik. Pikunataq rinqa tukuy hinastinman? Huchanmanta wanakuqkuna, chuya vidapi kawsaqkuna, Santo Espíritu chaskiqkuna. Haykam riyta munankichik tukuy hinastinman? Llaqtakunaman. Manachu wakinkuna riyta munankichik? Riyta munankichikchu? Amén. Primero Jerusalén. Rinanchik kay San Pedro, tukuy kay lawkunata, Maracaná chaykunata. Willakunayki. Sichu mana qam willakunkichu, mana yari kanchu testimonio qampa. Pim testimonioyuq willakuqkuna. Chaymi kaypi mana uyarinichu atiyniyuq testimoniota. Kaypim kanan runakuna yachananpaq. Andrés, aleluya. Kaypim qam testificanayki. Llapallan Huancavelica yachananpaq. Maymanta Tayta Dios uqarisunaykipaq. Aleluya. Maymanta. Llapaykichikta maymantam Tayta Dios uqarisurqanki. Imaynam vidayki karqa, imaynam kunan kachkanki. Diospa atiyninta riqsichinanchik runakunaman. Imaynam riqsichisun? Testimoniowan. Testimoniowan riqsichisun. Sichu mana testificayta munankichu, manam atiymanchu. Imayna mana. Haykataq listo kachkankichik testimoniopaq? Listochu? Amén. Listochu? María. Gloria a Dios. Pero imaynamá testificanki huchapi kaspa? Iskay uya kaspa. Ni mañakunkichu, ni orakunkichu. Amén. Ni riyta munankichu, ni Campo Blancollamanpas yanapayta, nada. Imaynataq kanqa chay? Chay vida, chaychu vida, chaychu cristiano vida. Mana. Cristowan kaqkunaqa munankum testificayta, munankum predicayta, munankum Chuya Espirituta, munankum yachayta Bibliamanta, aleluya. Yachachiyta munanku, gloria a Dios. Tayta Diosman kachun gloria. Aleluya. Chaymi nirqa rinkichik. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Kaypim nin kaynata. Aleluya. Chaymi paykunata Jesús nirqa, tukuy hinastinman rispaykichik kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Llapa runakunaman. Hayka runamantaq willachkanki qam? Hayka runamanmi willachkanki? Pimanpas willanichu. Entonces manaya salvochu kanki. Manaya kanchu qampa, aleluya, Cristo sunquykipi. Cristo sunquykipi kaptinqa ña willakuq pasawaqña. Ña niwaqña, riyta munani aire libreman wasin wasin risaq, takamusaq punkuta, Cristomanta willakamusaq. Aleluya, chaymi niq pi iñiqkunam bautizakunqa. Imapaq bautizakunqa? Tayta Diospa kasukunanpaq. Chay bautismo yaku. Aleluya, chay yakupi musuq kawsayman yaykunanpaq. Amén. Kayna yaku ukuman yaykuspan símbolo de muerte al mundo. Manaña mundopaq kawsananpaq, sino Tayta Diospaq kawsananpaq. Imayna ñuqanchikpas kawsachkanchik? Pipaqmi kawsachkanchik? Tayta Diosninchikpaq. Kasukuspa. Tayta Diosta kuyaspa. Manam chiqrinakuspachu, piñakuspachu, mana. Kasukuspa. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Hechos capítulo 2 chaypi. Hamurqa, hamurqa Santo Espíritu Pedropa vidanman. Chaymi Pedro nirqa. Amén. Aleluya. Pedro chaskiykurqa salvacionta. Pay Pedro uyarichik kayta. Pedro karqa maula, ya. Pedro karqa maula. Imanayku imayna yachakurqa? Pedro nirqa Cristota, qam igual challa. Tay, qallariyninpi, qatikusqaykim ñakarinay kaptinpas, waqanay kaptinpas, imaynapas qatikusqaykim. Amén, porque Cristo nirqa, yawkuna qamkunaqa saqirwankichikmi, wañunay patapi kaptin runakuna, huchasapa runakuna makinpi wañunay kaptin. Mana ñuqa saqisqaykichu nirqa Pedro. Qanwanmi wañunay kaptinpas wañusaq nispa. Pero mana cumplirqachu chayta. Quedarukurqa mancharikuspa cobardemente. Cristota apaykuchkarqa haytastin takastin. Ale payñataq karullamanta qawaykuchkarqa. Hinaspa warmikuna nirqa, yaw, qamqa parecionki wak runaman, paypa amigonmi kanki, mana riqsinichu. Paymi qanwan rirqanki, mana. Huktawan nirqa, kimsakama Cristonchikta niegachkaptin gallo. Amén. Waqayta qallarirqa. Hinaptinmi pay wanakurqa huchanmanta. Imataq ruwaruni? Traicionero kani, Judas kani, Judas hina. Ima viday taytay pampachaykuway, waqakurqa pampachaykuway. Chaymi Cristonchik nirqa, Pedro, aleluya, kuyawankichu nispa nirqa. Qammi ovejaykunata qam michinki, qammi yachachinki. Yachachinanchikmi ñañaykuna. Asuykuy warmi masiykiman, qari masiykiman. Asuykuy hinaspayki niy, Cristom kawsan, Cristom hamunqa, Cristom, aleluya, wiñay kawsayman apawasun. Cristom yanapakun, paymi uyariwanchik mañakuptinchik, paymi esperanza ñuqanchikpaq. Manam kanchu pipas ñuqanchik yanapawaqninchik. Pay sapallanmi, Jesucristo sapallanmi. Chaynachu manachu? Ñuqapaqa manam kanchu pipas yanapaqnin. Manam kanchu. Manam kanchu. Claudia, manam kanchu ñuqap yanapaqniy pipas, mana. Qampari, pim yanapaqniyki? Pay sapallan, Dioslla yanapaqniy. Mana sasachakuypi ñuqa niymanchu, ama pitaq hayakusaq, Pastor, maypich pastorpas. Maypich pipas, turillay, ñañallay, wawallay, kanchu pipas. Papallay, qan sapallayki, yanapaway, yanapaway. Payllam yanapawanchik. Qam confiakunkichu paypi? Confiakunkichu? Kusisqachu kachkanki? Yanapaqninchik kan. Kawsan Diosninchik. Manam kayqa, amén, wakinkuna nin, lokom kachkanku, lokayachkanku. Yanqam nin, mana yanqachu. Chiqanmi. Cristo kawsan. Chiqanmi vidanchikman hamurun. Chiqanmi yuyariy bendicionkuna chaskisqaykita, sanidadkuna chaskisqaykita, saminchaykuna chaskisqaykita yuyariy. Imakuna chaskisqaykita Diosmanta yuyariy. Imayna sasachakuypi kachkarqanki, pay yanapasurqanki. Kay pandemia ukumantapas pay kawsayta quykusurqanki. Gloria al Señor, aleluya. Así que ñañaykuna, gloria a Jesús. Kaypim, gloria a Jesús, aleluya. Kachkan Pedro, aleluya. Kaypim nin, aleluya. Karqa huk milagro. Pedrowan Juan, imatam ruwarqaku? Kachkarqa huk suchu runa, amén. Chaypim, imatam ruwarqaku? Uyariykuychik. Imanasqantaq Pedrowan Juan chay suchuta purichirqa? Imanasqa? Atiynin kachkarqa vidanpi. Cristo kachkarqa paykunawan. Santo Espíritu kachkarqa. Chaymi chay milagro pasaruptin nirqa, qawarqa, yaw Pedro, Juan, mana mana ñuqaykuchu. Imata ñuqayku admirakunkichik? Chay qamkuna chakatasqaykichik judiokunata nirqa, paymi, paypa atiyninwanmi kay runa qawasqaykichikpi hina sayarirun, suchu runa. Paymi hinalla obrachkan, ñañaykuna. Paymi hinalla obrachkan. Iñinkichu? Alabay Diosninchikta. Aleluya. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi kaypi. Aleluya. Ima paykunam nirqa, ha, maravillakurqaku. Hinaspa paykunata qawarqa Pedrotawan Juan, pero pay nirqa manam. Cristotan qawanaykichik. Paymi kay obrata ruwarun. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Hinaspa ñañaykuna, hinallam kay tiempokunapi huchasapa runakuna. Gloria a Dios. Pero ñuqanchikqa ñawpaqmanmi rinanchik. Diosninchik nisqanpi hinapas ñuqanchikqa, gloria al Señor, kasukunanchik. Apóstol Pablo Timoteota rimapayarqa. Imaynam Santo Espíritu rimapayawanchik ñuqanchikta. Segunda de Timoteo capítulo 2 verso 1 2. Nirqa churillay Timoteo, Cristo Jesuspa kuyakuyninwan kallpanchakuy. Amén. Kallpanchakusun paypa kuyakuyninwan, paypa gracianwan, paypa qellqanwan kallpanchakusun. Llakisqachu kanki, saykusqachu kanki, kallpanchakuy Tayta Diospa qellqanwan, ñañaykuna. Allinmi, aleluya, Timoteo, aleluya, ña sasachakuypi tarikusqa. Huk iglesia, Éfeso iglesia karqa, iglesia yaqa parecikurqa pimanchá. Munasqan tiempo chayamuq, munasqan tiempo, munasqanta ruwaq, mana karqachu Tayta Dios allinta kuyaq. Payñataq llakikurqa, desánimo hamurqa. Hamunmi desánimo pastorkunaman. Uyarichkankichu? Imanasqam hamun desánimo? Porque llaqta mana kuyanchu Tayta Diosta. Llaqta mana maskanchu Chuya Espirituta. Llaqta mana alabanchu Tayta Diosta. Llaqta mana orakunchu wiqiwan. Ay, imapaqtaq risaq manaña Taytay. Ay, desánimo manaña. ¿Para qué? No se quieren salvar. Imapaqmi rimasaq? Nagargantaypas manañam valinñachu. Hinallam kanku, hinalla, hinalla. Chayna kachkarqa apóstol Pablo, perdón, Timoteo. Chaymi Pablo nirqa, aleluya, wawallay, kallpanchakuy, wawallay. Kallpanchakuy, Cristopa kuyakuyninwan kallpanchakuy. Achka runakunapa qayllanpi uyariwasqaykita rimay qampas. Iñiyniypi allin takyaq runakunaman yachachiy. Chaynapi paykunapas hukkunaman yachachinanpaq. Imayna preocupacionmi karqa apóstol Pablopaq? Imam karqa chay preocupación? Runakuna huchanmanta wanakuspa Cristota chaskinan. Amén. Timoteota nirqa yachachiy. Allin takyaq warmita takiq qarita sutiriqsiyllam chaykuna hamunqa qanman yachachiy, yachachiy. Paykunapas hukkunaman yachachinanpaq. Chay hukkuna hukkunaman yachachinanpaq. Chay profeta hinam pay rimarqa. Yaqa ya pasarunña ya iskay 2000 años. Amén. 2000 wata pasarunña. Entonces, apóstol Pablo rimasqan cumplirukun. Chaskinku huk yachayta chaskirunku, yachachinku hukman. Chay hukñataq yacharun, hukman pasan, hukman pasan, hukman pasan, hasta chayaramun vidayman. Chayaramun vidayman kay sumaq yachay. Ñuqatapas Cristo niwan yachachiy qampas. Quechuapi yachachiy. Runakuna wanakuchunku huchanmanta. Allin kawsayman yaykuchunku. Chaymi kamachikuy. Yachachiy. Yachachiy. Chuya vidaman yaykuy. Huchaykimanta wanakuy. Chaskiy chuya espirituta. Chaskiy. Amén. Hinaspapas nirqam ale Diospa palabranta willakuy tiempopi. Amén. Segunda de Timoteo 4:2. Willakuy tiempopi, mana tiempopi runakunaman chay haway imatataq imaynataq predicanan? Ima nirqataq? Hawachiy faltanta, ima mana allin ruwasqanta hawachiy. Kichay kichay Bibliaykita. Segunda de Timoteo 4:2. Wakinkuna nin, imataq qaqchapayawan? Imatataq niwan kaynata? Imatataq? Imaykamataq wak warmi rimanqa? Wañuchunña wak warmi nin. Pero Tayta Dios munayninpi wañukusunpas, amén. Kaymi palabra, qaqchay, chaymi rimanchik fuertita, kallpanchay, consuelo, hinaspa tukuy pacienciawan yachachiy. Manachu kasusunki? Qaqchari, imaynam kayta ruwanki? Imanasqa mana entiendenkichu? Aleluya, yachachiy. Chaymi Tayta Dios voluntadnin. Qampas qaqcharisparaqmi yachachinayki, pacienciawan, kuyakuywan. Haykam yachankichik qillqata? Yachachiy, papay, yachachiy, mamay, yachachiy. Gloria al Señor, aleluya. Yachachiy imata? Imanintaq Hechos 4:12? Manam kanchu salvación maypipas, Cristollapim salvación. Maypitaq kachkan? Hechos 4:12. Cristonchikqa hamurqa salvawananchikpaqmi. Pitan salvanqa? Chinkasqakunata. Ñuqanchikmi karqanchik chinkasqa. Pay salvaykuwanchik. Mateo 18:11. Mateo 18:11. Imapaqmi hamurqa Cristonchik? Salvawananchikpaq. Chinkananchikmanta, llakinanchikmanta, mundopi kawsananchikmanta. Imaynaraq kawaq kay ñuqapa vidallay imaynaraq kanman karqa? Mana Cristota riqsiptiy, imaynaraq kawsayman karqa? Gloria a Jesús, wañuymanñapas karqa. Aleluya, llakiwan wañuyman karqa. Imaynach kayman karqa? Runakuna llakinmi, waqanmi kay mundopi. Hinaspapas utaq allin millonaria kaspapas, utaq apu warmi kaspapas, maymanraq almay rinman karqa. Aleluya, manam aleluya necesario apu kayllachu, kaqniyuq kaychu, manam qapaq kayllachu, manam. Kaypiqa especialmente Cristowan kawsaymi, vidanchik almanchik qispichiymi valen ñañaykuna. Sayariykuy. Aleluya, sayariykuy. Aleluya, sichu Tayta Dios rimapayaykusunki vidaykiman. Diosninchikman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Aleluya. Cristo hamuy vidayman ni. Ari, marimanichu pimanpas. Huchapiraq kawsachkani. Qam riqsiwanki, Taytay. Ñuqapas rimayta munani. Ura lava yasima ribayke. Yanapaway taytallay. Yanapaway Diosllay. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Chaypi sayarinaspayki. Chaskikuy Cristota. Prometikuy kay palabra willakunaykipaq. Taytay, fuerzata quway ni wischuy llapa supay llapa mana allinta. Chaypi ni Tayta Diosta confiesakuy, willakuy, imaynam vidayki kachkan, willakuy. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Ora kama arriba vaya saya. Uri leve bebe kima arriba vaya sama arriba y que. Aleluya, papallay, Diosllay. Amina kaspayki. Salvay almakunata. Taytallay, huy chuya espirituykita. Santo Espíritu, qam yachankim huchapi kawsasqanta runakunata. Qam yachanki imayna kay evangeliota wischupakusqanta. Papallay, oh Jesús, llakipayakuyniyki taytay almakunapa. Llakipayakuyniyki, kuyapayakuyniyki almakunapa. Oh rakama arriba vaya saya. Uri leve bebe kima arriba vaya saya. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Aleluya. Mañakuy chaypi mañakuy. Papay pampachaway. Fuerzata huway. Yanapaway. Salvay almayta ni. Wischuy kay supay mana allin vidayman chayaramun huchayrayku taytay. Manañam huchapakusaqchu. Oportunidadta huykuway. Amaya taytay wischuykuwaychu. Chaskiykullaway papallay. Chaskiykullaway Diosllay. Aleluya. Aleluya, aleluya. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman Diosnillay. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, chaskikuway tayta, Dios taytallay. Chaskikuway ni rimapayay Tayta Dios kaypi kachkan. Chaskikuway tayta, Dios taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki. Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, almallaytam quyki Taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, almallaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskikuway ni, chaskikuway Diosllay. Iñiyta quway papallayni. Iñiyniymi faltawan. Ñuqa kachkani maulan Taytay. Fuerzata quway ni. Iñiyta quway. Chaskiykim Cristo kay sunquypi. Kasukusaqmi qillqaykita. Preparaway ni. Qillqayki ñuqapas runakunaman willanaypaq. Gracias Taytallay. Gracias ni Tayta Diosta. Paymi salvasunki. Mañakusqaykirayku, wiqiykirayku. Payqa llakipayakuqmi, iñikuy, llakipayakuqmi. Paymi qusunki Chuya Espirituta. Alabay Tayta Diosta. Urrikima ribayasaya. Aleluya. Gracias Taytay. Amén y amén. Aleluya. Gracias papallay. Diosninchikman kachun gloria. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Gudelia Bueno, Chicago, Estados Unidos. Quechua rimaq kachkan Estados Unidos uyachkankichikchu. Haykam saludankichik. Kusikuywan, kusikuywan. Amén. Gudelia, Tayta Dios aminchasunki Gudelita, amén. Chicago manta, amén. Qué alegría, gloria a Dios, aleluya. Quechuatachu yachanki, Tayta Dios mi kuyasunki, amén. Lucrecia Flores, gracias, saludo Iquimanta. Sofía Cori, Angelisa Mara, Fernando Cusiruco, Juanita Domínguez, Yoncito Nazario, aleluya, Anderson, Lázaro, Ana Chavarría, Daniel Aguilar, Makichayki Ujarichik, Sabino Quispe, Paulina Cua, Gloria Lourdes, Rufina Cecilia, Lucía Maribel. Amén. Kusikunchikmi. Amén. Aleluya. Mañaykukusunchik. Kay redes sociales ukumanta pacham hamuchkan peticiones. El Canit Torres. Mañakuchkun ayllumpaq. Lucrecia Flores. Aleluya. Taytansi wañurukun. Para que les fortalezca. Amén. Yoncito Nazario. Tayta Dios uqarichun. Papallay Diosllay. Qam yachankim papay. Sasachakuykunapi runakuna kawsasqanta. Qamtaqmi yachanki mayna ñuqaykupas sasachakuypi kasqaykuta. Pero qammi yachanki ñuqaykuqa qampim confiakuniku. Qampa makiykipi rikukuniku. Allinmi kawsaniku voluntadniykipi. Kay wakinkuna taytay. Taytallay chaskiykuy El Cani Torres. Aleluya, mañakusqanta uyariykuy. Mañakuchkan ayllunpa. Familia Torres Álvarez nisqanmi. Salvay kay aylluta taytay, salvay. Lucrecia Flores. Aleluya, llakisqa kachkan. Tayta Dios fortalecichun. Lucrecia, taytay fortalece sunqunta. Arí, kuyaqniyku wañuptinqa kanmi llaki taytay. Yanapaykuy Lucreciata. Yoncito Nazario, almañakuykim paykunapaqpas, ayllunpaq, salvay almanta, huy Chuya Espirituykita, llapallan mañakuqkunaman huy. Aleluya, Chuya Espirituykita, Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Gloria a Dios. Haykan kusisqa turillaykuna. Tayta Diospa makinpim ñuqanchik kachkanchik. Amén. Despedikusun. Amén. Redes sociales. Tayta Dios aminchasunkichik. Gracias. Saluduykichikmanta mañakusaqkum qamkunapaq. Amén. Tayta Dios aminchasunkichik. Amén y amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.